Turn Up TV. So unu mek di man dem do dem work. Too much crime a tek over yah. Some people a gwaan like seh a dem a di law, yuh know. See di law yah! And dem must tek it by truth. Tek unu by truth. High and low place. God deh pon di throne. And if God deh pon di throne, dis need fi clean up. And di children dem need fi walk wid pride and dignity. And dem cyaan do it because wi have some predator a get to dem and stop dem inna dem track before time. These are the law of the earth. And if di law can't carry out di work in peace without interruption, somebody got to go. Someone got to go. Wah yuh seh to dem now? Do your work with respect, pride, and dignity. Let no man stop unu from execute righteousness upon earth. Unu a di law. No other law nuh deh but unu. And if unu back down, thief and murderer a go become di law. And unu cyaan back down, regardless di talk a weh unu hear. Stand up fi di country and move di hands of wicked from around us. Wi nuh care who dem is. No one is above the law. No one is above the law, God. Weh shape di heaven, yuh mind, di earth, di new heaven and di new earth, weh wi a go repair and rectify. Mi a shake di kingdom a di wicked and put di grace a God pon di throne. Jamaica need fi repair di damage. Damage muma, damage pupa, and damage pickney. All let loose inna di kingdom a do all manner a evil. It must be a stoppage to dat. If yuh muma cyaan control yuh son, and yuh pupa cyaan control yuh son, well, di law